Chala khjago hinmani kisani kogya bahake hinba buri bini chalana horni atawa kol khai saka ang tini belai leng jak datino thosinai hene phiaba o buri apro alka chalani nogo thangai bosor ketal pala kyatai intimate eba a to z khakya hene bini chala saka buri asuk manchaman olapana saka ang kebo bai matongya mathuya nini thani tamo purup tong atike o buri saka hingai aro kubuya a buri new year eba bosor ketali sala alka chalabe kuno ungya phiaba chalakai saka bini buri new year eba bosor ketali salo alka chalabai tongui manchaku hunai hinkai aro chala buri ni kasaro tamo ungka abo joto saimana bagai video no pulasmi pathak jora kaham kenadi o chalate buri khorokni hamchakman 2 year eba 2 bosor ungka bor khorokni every year thansa logi baksake new year eba bosor ketal palayo abagi chala this year taklai 2022 bosor ketal yachakna bagi bini burino logi sanka ane aro phadi jeng this year taklai bo agini kahai logi baksake cake ranai celebrate khainai a jora buri o chalani joto kogno goshui nakha Olo kebama sal jora nasimani yagulo 31 December 2021 phakya apur chala sarik jora burino kol khaimani buri saka ang tini ongkorman galak ani nogo ama babu wala jak ang nogo ma tongsinai a jora chala kuno sana kari jaka bujiui tongka aboni horni attawa buri tesha chalana kol khai saka ang tini belai lengjak thonamu sungsuka thosinai hinai burani ati kogno chala kuno buji manjakya tangge hingai buri bono salni simi ignore eba sak nangya kema koksai toma bagai a jora chala ako hin saka aboni olo chala bini burino logi maya angai bini dol robai celebrate khakya 31 December ni horwo thik a hor bartaw chala bini dol robai 2022 bisi ketal tong thoksa thoke baji soge lamso lakya chala olo bini burino call khaimani haipone bini buri call receive khaliya a jora chala wanchuko bini girlfriend eba buri muktre thangkana hinai olo chala thona jora Instagram habinai mani bini burini video post noka new year ni celebrate khai jirek lajak chala rokbai hingai norno wansung na chiri jodi nini hamsama borok chala eba buri nono atike ignore khai chalak sai tongo hingai nengtamo wansunai sem abo kahai a jora chala ekdom thamsi kajage joli jage bini burino call khakya te Instagram o message khai koto kahai pona buri call message sin khai kono reply khaliya apro chalani thani kono option karikya direct bini marina call khai saka ani burino kisa call khai boro singari saboni nogo thangjak henai bini mare logi logi burino call khai mani apro buri saka college ni dara somai phajak tei saka tini harona tongai thui thangsinai henai yang chala abodi kok saimane bini bokhrogo tebo negative wansuka a hor hopung bini burina call khaimani buri call receive khaya phone off khai rikha aboni next day buri o chalana call khai saka nengtama asuk risitei nini ati tomung ang kebobai tongai manglak asuk risi ganang bai ang tona musungya break up khaimana chawo a jora burini ati kogno khanai chala saka aw angse hamya angse borok saya risi ganang joto jaga nini mang right kaham ani khai joto jaga saya hengka angbo ati buri chalak thikok saya robai tongai manglak kakna ke kakdi buibe tongtok tongai horsa thui chai phake ana ati ke call khai walai tong apuru buri saka neng ana buibe thoma samani purob de phonok manka nengte sana se nangya neng kahi risi ganang bai angte tongai semaya abo kahi chala burini kasara kok bangai break up eba kak lakya olo chala tesha hamjak toma bagai bini burina call message khai tesha hamna nakya haipona buri saka angte neng bai tongmalia ana call takhadi janjani lama tongsinai hinai a jora chala kuno sana krikya o buri asuk bini hamya tomung tongai manjakma olo phano se chala tesha hamna bagai bini burina mapsani nakya haipona buri se ulta chalano nasler choli jagei sak nangya khakya hinkai norok kahamke khanai mankana o kothamana jodi kahamke buji manka hinkai o jaga chalabai burini kasaro sabuni chaya tong comment box o comment ke chadi norok ni kasa comment te khorok chale kaham hamya buji manthung video ni men kok abono chalabure hamchangmani 2 year eba 2 bosor ongka abage borok agini kahake logi baksa thanchake bosor ketal celebrate khana wansuk tomani apro bure a chalano saka ang belai lengjak thonamu chungu hone chalak saka yang kubikok hinkai bure a horote khoroksa chalani aro thangise enjoy ke tongikya a jora chala saimane burino call message khaimane bure kuno respond relia phone off kai rikha abagai yang chala wan sugina ka bini bure a chalabai a hor new year bosor ketal
intimate A to Z khake hane abagai olo buri bini chalano saka ang buibe tongo hinkai proof phunukdi nini aro tamo proof tong hin saka te a chalano kaham hamya kok saya kare belai rishi ganang hine yakari rika buri bini chalano last kok abono sanai khorokni hamjama jaga chala buri belai wan suna nago jesapon khanya sika kaham hamya kok share khake belai ke chawo risiti mani kaisa belai kosto bejal abo thigno pheba risiti mani jala kosto nangjago hinkai nung ang jotono a samungta khadi jeni ni buskani borok nono hamya eba risiti mane jat aboti kahai samungta khadi jodi nung hamya samung khai kya hinkai buinona hanya sanai eba risi tijangnai aboni ni tomungte samung banyo nung sinijago nung bomo kahai borok hinkai video no last pate jora naima bagai belake hambai o video ni bisingte nung kaham hamya bujiman kahanke video no share kardi nini gana ni borok eba bukhani borok no tange hinkai nini kaisa share banyo tei khorok sala kisa kaham hamya bujiman angtung last pate jora naima bagai belake tewese hambai yaporo norok jotono